у тебя в руках? А ну сюда дай. Ну дай сюда, говорю. И хаттар хӀинца а жоп доцуш дисна. Ца кхеташ, муьлхачу бехкенна таӀзар лайна казахийн лаьттах бахара эзарнаш нохчий. «ХӀунда догӀу тхо махках? ХӀун даьлла тхоьгара?» – бохуш, болийна некъ 13 шарниг белира. Цхьана дийнахь яккхий машенаш тӀебоьттина, цецдаьлла даьхний тӀаьххьара хӀоъ бела Ӏеха дуьтуш, са дууш Ӏоьху цицигаш, лета жӀаьлеш гӀийла тӀаьхьахьоьжуш хӀусамаш ларъян дитина, берда-текхна орам хаьдда хино дадийна къона поп дита санна, дорцана дуьхьал дигира къам. Хила йиш йоцучу амалш юккъехь яржийна, царах некъан накъостий бина, шуьйра вагон тӀарал гаттийна, Къилбаседехьа йирзира цӀерпошташ, тӀаккха хӀордан гола тоьхна Малхбузехьа. Узарех иллиш деш, тӀаьхьара олура аьчкан некъа тӀехь еттало эчиг чӀургаш. Къиза мукъам айбора пенан херонехь шок еттачу мухо. Да виса хьан, маржа дуьне, ма доккха хили хьо! Юьхьалла а доккха хӀума дац моьттинарг жимачу къоман. Гоччу корах лайна аре хьоьжура къена наной. Хьайх хьаьрчинчу неӀалтах паргӀат ма долийла хьо, хӀай иймансиза йилбаза, сан къомера доьналла хьашшалц, нийят доьхкура нохчийн къаноша. Харцоно Ӏаьвдина дегам кхаихкхина, тӀом боцучу гӀазотехь эгара дешех кхелина, оьздангаллех дуьззина дегнаш. Кхелхинарг ло юккъехь каш доцуш Ӏилла вуьтура. БӀаьрганегӀаш тӀекъовлча а ца довра церан бӀаьргийн лепар. Ца къарлора уьш. Къарбалийта цӀий хийца дезара, хьеметтан дилха даьтта дотта дезара, кхин агӀо яцара. ГӀора лахлуш, турпал догӀмаш эгара, могушалла гӀеллора. Амма эзар шерашкахь дахчийна сий, мокхаза тӀулгал а чӀогӀа яьхь, гора ца хӀотталора. Дарделла йилбазан хьаддалцаш шайн боьхаллин ницкъ мел тоьа харцонаш лелийра некъан бохалла. Дера жӀаьлеш санна улло яьккхинера цара мацалла а, гатто а, шело а, жӀаьлийн мотт. Шаьш а кхерадала тарлуш къизалла гайтира цара. Ерзийначу аренашкахь, шийла тоьлашкахь цамгарш, мецберзалой санна, гонах хьийзара, шелоне кховдийна агӀонах катоха кийча йолуш. Амма Далла тӀе болх биллина, цо динчунна реза болу нохчий ийманах а, доьналлех а ца буьйхира. 13 шо даккха дийзара дай баьхначу лаьттах хаьдда. Чубуза малх Нохчийчоь хьоьжийла хаьара, хӀора дийнахь цуьнга маршалла дохьуьйтура. Кеста цӀа доьрзург хиларх даг чохь шеко а ца кхобура. Харцо даим ца лаьтта, цуьнан ю шен хан. Везаш Дала ца елла иблисна шена ма-хетта маршо. Мохо шок етташ шийлачу махкахь ша-шех кайетташ, гӀийла тийжа, йилбаз дитина, самаьрша нохчийн цӀа бирзира. Амма ес яцара хӀусамаш. Шайн йолуш санна чохь бехаш кхечу къоман нах бара. Мах луш дай бахам юха а схьаэца бийзира. Делахь а, хӀумма а ца хетара иза, коьртаниг шен лаьтта тӀехь хилар дара. Ткъа дуьненан даьхни цу хенахь дош хеташ бацара нохчийн. Доьналла, яхь, гӀиллакх яра церан байракх.